Shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvle we tø̀ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt The Church in Antioch wa we kàgò taqkèní dvtit tvlelv́m íe. Antiok nø nv̀msvlvp kaq vl we wamà gvbà tiq myuq íe. Gvray noqshì we tiqmaq vl we myuq íe. Angmaq taqkèní paqzí sháò we vsvng vbá nø weshvnvng taq vl we begv́n svmaq svng mòngkà dvshà ngò we. Wekvt vsvng rì mvme nø Gvray noqshì raì nø Yerusalem yv́ng vl we dvzv́r pelaí nø Barnabas svng dvzv́r yv̀ngà. Ang nø Cyprus kèní í nø cìngbóò dvzømshú rvmnvng íe. Polo nø wedvgvp taq Tarsus yv́ng vl yv̀ngì nø Christian wa we shvngø̀mré bø̀ng nv̀mlat tǿ pv̀ng yv̀ngà. Vsvng dvgvp nø Galilian mvíni Nazarenes wa nø tø̄ yv̀ngà. Herod Agrippa shì bǿì mèpvng taq shvngø̀mré dòng taq dvki vrè we mvvl dv́ngte í nø mòngzø̀l yv̀ngì. Antiok svng mvdø̀ng gà lò dá ngí Pol nvng Barnabas maq nø kùlwàng vrv̀m vriqò nø mòngkà dvshvng yv̀ngà. Angmaq nø Cyprus tì shø̀n lòng kèní pv́ngshì nø mòngkà dvshvng yv̀ngà. Wemèpvng Asia Minor nv̀mløp tiqni lvp svng dì yv̀ngì. Nv̀mlat dvgvp nø gvzà òngjøl we lun yv̀ngà. Shvngø̀mré mvshǿl dvtit tvle we tø̀ taq tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsvl lòng laq tuq daq. Shvngbe svng oqà.